Hello mayam ngasi di tuna nga thongba oina ujarake tuna nga se yamna hawe na haine aduga ai masi first time oina thongjagadori bane chabadi amukhak chagre ko imanabi na thongaga yam hawi ilisa manam nammi ko chabada ado mayam ai su ngasi se mayam da thongba asum ujarake kamai tauba haibado ada ai haji gas se chukhatjarage ko aduga khang su thangajarage khangse saba ngairase aduga thause hejinrasibako acha thause oina haijare acha thause na ngauba hawbani icha singsina maro ama pangauda kausalakpa icha tombasu icha nupan yo koilaw lawre aigi keno se ko aduga ai passport hapchille aduga tilau asoiba hapsinjare aduga ngaurasi aduga khara ngangsilakpa kanduda chanamga singa suna thambado sugairaga thambado hapsilagibako ado hapchinjare aduga amu phajana okhairasi mulalasi simu aduga tomato aina amakhak laujare adu tomato do phajana kupna soireko adu hapchalasi asise munna ngaujarasi aduga pathanabagi damakta tomato pathanabagi damakta ai thumje khara hapchinjarage bako thumse oina laujare hapchille aduga sina pathalasi makhum khumjalaga thammasi ngauraga phajana tawna makhum khumjalaga thamadi amu phajana patharamani adu khumjalaga thamjarage aduga nga se machuga thumga phajana manung changnabagi damakta hanbada ai tosillaga thamjare manung da sangadi mahaudo lei adugi nama aina tosille adu yengasi pathare ko yarani ai hojik nga se hapchinjarage nga se ai hojik hapchinjarage aduga nga simu phajana munna ngaurasi aduga nga sigi masagi mahi thokjari ko adu thokpa loi phau ngaurasi aduga morok atekpasi hapchinjare morok atekpasi hapadi ulaudre ko ada si hapsillage ai mahau khotang leina bagi damakta aduga aduga umorok amasu hapchinjarage yam kannadi sahalaroge angangsingchu chagadaw oibanina aduna ai morok yam kan thaktre aduga amu phajana mulalase yengo magi mahi se thoklae ko asi magi mahi se kangphau ngaurase ai mahi kamta hapte masanta thoklakpani masatagi thoklakpani bako asi kangphau ngaurasi aduga kangsillae mahi se adu maroi marang kai ka hapa yare machu hapsinjare morok asuba adagi maroi asuba kai loina hapsillase yame maroi ki ka hapise ko agi alaiba kai maroi marang leiba singdu loi hapsille hawgado male ubada aidi ngau na tin si takhalaya ko abidi chaning bagi mahaudo aduga mayam ai alu se hapsinjare ko alu kitang makhada napsalle adu phajana okhaire adu ising se hapaga oina okhaijare ko natradi nga se sum khara tobe yaure samaroi sisu hapchinjare aduga ngahaga mu khumjalaga thamase alu se munphau ngaurase yare hojik mahi arobe mahi hapasiko adu mahi se hapchille ngami se hapa matungda ngahaga mu sohanjirage morok ngasai gi morok hapkhibado ko adugi u morok se asi takhaijarage aduga ngahaktang sawalaga thammage makhum khumjalaga sawonge ko makhum khumadi yangna sawrae aduga ai yare ji sawrae yengo phajadra mawong se ubana hawgada mawong malodro mayam
ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅꯦ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯀꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯎꯋꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯇꯛꯇꯤ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯔꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯇꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯂ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ